Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен канашӑн черетлӗ ларӑвӗнче виҫӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри республикӑна муниципалитетсене кирлӗ таварсемпе, ҫӑмӑллӑхсемпе сӗтел ӗҫне саккунпа пӑхӑнса пурнӑҫланине тивӗҫтерессине тишкересси пулчӗ. Чӑваш прокуратури ку енӗпе курӑмлӑ ӗҫлет. Вӗсем налук службипе пӗрле пӗр кунлӑха йӗркеленӗ фирмӑсене тупса палӑртаҫҫӗ. Вӗсен списокне патшалӑх саккасӗпе ӗҫлекенсем патне ҫитереҫҫӗ. Тӗрлӗ ведомствӑпа тачӑ хутшӑннин пӗлтерӗшӗ пурах. Йӗркесӗрлӗхсем коммуналлӑ хуҫалӑхра, агропромышленноҫра, ҫул-йӗр тунӑ ҫӗрте медицина хатӗрӗсене тата фармацевтика препарачӗсене туяннӑ чухне тӗл пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, Патӑрьел районне резервлӑ электростанци кӳрсе панӑ. Вӑл килӗшӳре кӑтартнипе пӗр килмен. Хакӗ хаклӑрах, пахалӑхӗ япӑх. Район администрацийӗ 300 пин тенкӗлӗх тӑкакланнӑ. Монополипе килӗшекен службӑра план тӑрӑх 15 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. Палӑртманнисем 121. Тӳрех саккуна пӑсакансем тупӑннӑ. Контракт срокне тӗрӗс мар ҫыраҫҫӗ. Инспекторсем унашкал сӑлтавсене палӑртсан хӑйсем те тӗлӗннӗ. ГОСТпа ҫирӗплетнӗ техникӑна, хатӗрсене туянма сӗнет ку ведомство. Ҫавӑнпа та чылай конкурса каялла тавӑрнӑ. Финанспа бюджет надзорӗн управленийӗнче тӑрӑшакансем Чӑваш Енре ултӑ объекта тӗрӗсленӗ. Автомобильсен магистралӗ пуҫламӑш хакне ытла тӑкаклӑ кӑтартнӑ. Контракт епле пурнӑҫланни пирки те ҫителӗксӗр пӗлтернӗ. Михаил Игнатьев пур ведомствӑна та тимлӗрех ӗҫлеме кашни ҫитменлӗхе шута илсе унтан васкавлӑ хӑтӑлма сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика.